Yawqgar navluf jawr-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq deuq yawqghaq yawqnavluf-anr dzawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf, aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif garkawv-anr tafler-awr nae par ja sawr-awr nae ghaq yurgeuf-eu aryamq tiq yamq parya-eu baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq narhaq sher. Miqdzaq yawner yawshuir yawnyir laer teqdov taq-euq ma. Aqjeq baqda mirnae nga laer aernar, aeqnymr-euq aryamq-aq, Christmas aryamq pyeuf-eu, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq gar noeqkeuv aryamq pyeuf-eu baqda mirnae, heulof-aer bidov taq-eu jeq pyeuf ma, lavmuiq taq-eu jeq pyeuf ma. Heugar taef-aer maqngeur, aqyuif aqnyir deuq yawqha-euq irkanr, yawqha-euq pu, yawqha-euq Kalizaq armaf armur lafkhoer khawfni lavmuiq taq-awr nae Christmas bawq-iq janr-eu laer laeqhmq danr taq-euq mae laer ngar jan ma. Teumirnae iqnan khawfni aqduimaf tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur daefle-euq garkawv-anr tafler-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr smq myanr tiq myanr-anr aqduimaf hawlar kar-eu. Smq myanr tiq myanr-aq, aqjeq laer kur nga laer aernar, uqmaq maqbyav zarzir daef-eu Aqda laer kur-eu mae. Teumirnae, dzeurlar ngae gui dzeur yaf-euq Irsaqyar sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 6 lafkhoer aqduimaf tiqpov gui-awr nae par narhaq lar kar-eu. Aqdui gharduq aqli tiq li daefle-euq mae. Aqdui-anr aqli tiq li biflaf-euq mae. Aqdui khoertav aqyawf uvlanr taef-a. Aqyawf-anr heulof-aer kur taef-a. Zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu nuinoeq nuidur bif-eu ghaq, Baoq huiq-eu Miqyaer, uqmaq maqbyav zarzir daef-eu Aqda, nuisar bi of-eu Sanqpaq laer kur taef-a laer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, uqmaq maqbyav zarzir daef-eu Aqda laer yabi kur-eu mae laer, Irsaqyar sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 6 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngeur mae, Sanqpaq Yeqsur-aq, uqmaq maqbyav zarzir daef-eu Aqda pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, uqmir dawqtawvluf-anr maqbae minav-aer nae Aqda Miqyaer naeq-aer daefluf jawrluf-eu mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 1 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Uqmir maqsheu le minav-aer dawq jawr-euq mae. Dawq khoer Miqyaer naeq-aer jawr-euq mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer pyeuf-eu mae. Yawzaq 2 lafkhoer aertaq-euq, ardanq bae ngae nae dawq khoer Miqyaer naeq-aer jawr-euq mae. Smr, kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf aqyawf-anr ghoe-awr baetaq-euq mae. Baetaq-eu jeq dawqtawvluf aqyawf-anr maqghoe ni baetaq-eu tiqjeq-iq maqjav laer boftaq-euq mae. Aqgeu jeq laer maeqnaeq mawf nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, uqmir maqjav minav-aer nae aqyawf-aq, uqmaq maqbyav zarzir daefluf-eu Aqda pyeuf-eu mae laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Tiqjeq maqjawr maqjav minav-aer nae Sanqpaq Yeqsur mqbae mir bae bae ngae nae Sanqpaq Yeqsur daefluf jawrluf-awr, aqyawf-aq, uqmaq maqbyav zarzir daef-eu Aqda mae. Ngeur mae, aqyawf-aq, uqmaq maqbyav zarzir daef-eu Aqda mae. Aqjeq mirnae heulof-aer kur-eu nga laer aernar, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-anr khar ghoe-eu tsawrhaq deuq uqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za taef-a. Aqyawf baqda mirnae aqdui tsawrhaqzaq deuq uqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq zanya mae. Aqyawf-anr ghoe-eu maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq uqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq maqza nya laer, Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 16 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, uqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu mae laer boftaq-euq mae. Tsaq duidui mae. Sanqpaq Yeqsur-anr khar ghoe-eu tsawrhaq deuq, kharjan-eu tsawrhaq deuq uqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za taef-a. Teumirnae, uqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq zanya ni gharduq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-eu maqngeur nar, yawqjeq yawq-anr ghoe-awr nae uqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq maqza nya. Teumirnae, aqyawf-anr ghoe-awr aqyawf-anr jan-awr nae maqngeur nar, aqdui ha uqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq maqza nya. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, uqmaq maqbyav zarzir daef-eu Aqda pyeuf-eu baqda mirnae mae laer, iqnan yawnymr nymr laer ghae-eu aryaq heu lafkhoer, yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nuisar-eu laqkhaq caer-eu jeq za luf-ur.